company's strategic direction. Ladies and gentlemen, can you please give a round of applause to welcome Mr. Huang Nanyu. Thank you, thank you, and welcome this morning to One Bangkok, the Common 6. Actually, this is the office space that we just finished, and in fact, we have not fully completed this amenity floor that we use for our tenant. So the total area 1,006 square meters that we use for our tenant facility, for them to use it when they need to do any event and any trainings. So again, welcome to the February tenant financial year 2026 business direction update. But before that, I go to 2026, I just want to recap a little bit in FY 2025. Allow me to think, just look back a little bit. In last year, 2025, everybody would understand it's a really year of roller coaster. There are a lot of geopolitical tension, the pressure for World Trade War, and many other issues, including the border conflict in Cambodia. I think there's many things happening in Thailand and globally as well. So despite all the market challenges, we are still doing quite well. So last year we maintained our performance at almost the same with the 2024, about 1,455 billion of profit. That will give us about 4% of ROE. So I just wanted to give a bit of the background of the recap of our business model. I think in 2019, when Fraser Property Thailand merged together with Golden Land, which I think is a merger of Thaicon and Golden Land in 2019. So that is actually formation of the largest big multi-asset class real estate company in Thailand. This probably is the only one that having the big residential, industrial, and commercial portfolio of real estate company. So I think this business model itself actually gives us a very good position as compared with general real estate company in Thailand. Because when the market changes itself, the property cycle for every sector actually when it moves, then one sector may do well, the other sector may come down actually. So I think in 2024-25 itself, I think generally later we touch on the residential market, it's not so beautiful in Thailand. But in our industrial sector itself, you can see from this chart itself, actually our industrial sector is actually make up of 50% of our asset portfolio. And we have another 10% commercial portfolio that give us a very good position to see. I will go through the detail later on for you guys to take a look. So in a nutshell, just want to share actually in terms of our portfolio itself, we are well diversified, our risk itself. So it's actually quite consistent with a lot of the global international real estate companies. That's how they create enough portfolio diversification in order for them to navigate through the different market conditions. So last year, actually, residential, we launched 7 projects. So we achieved 8,642 million of revenue. I think it's mainly driven by our single detached house and townhome itself. So we're still doing all right in our residential market despite the high mortgage, high household debt issue and the high rejection of mortgage in Thailand. So I think our sales is doing well because our product is actually addressed to the local domestic end user. Okay, what I wanted to share a little bit more today is also about our industrial logistics platform actually. So actually our I&L platform is actually, we are the largest developer in industrial logistics. We are currently running about 3.8 million square meter area, including our REIT and the sponsor, which is the owner of February Thailand itself. So every year you can see from this chart, in the last 5 years, we have been contributing consistently almost 200,000 square meter of facility to the market. And of course, you will ask how's the occupancy, but I would like to share actually based on what we announced last year. Actually last year, FY25, we achieved the record high, historical record high of 92% occupancy for our industrial logistics. Our warehouse and factory leasing very well. So in fact, our factory leased out almost hit 97%. It's a historical high in Thailand. So I think on top of that, actually, we do have another 750,000 square meter of pipeline. So every year we're doing 150,000 square meter. I think our pipeline of land bank is enough to go for another 5 to 6 years.
So again, I will just want to re-emphasize our land bank is actually all in our portfolio is staying around Bangkok itself. So a lot easy, I think this is a very good location for us. Just to add on to another interesting business that we enter into, that is the industrial estate. We have about 30 years of experience in industrial logistics business. That gives us a very, very good understanding of what is the FDI market. So I think over here probably I want to share a little bit of my recent trip to China actually. I also, other my portfolio in Thailand, I will cover a bit in China as well. So actually I talked to some of the Chinese, all the state-owned enterprise, they're the largest organization in China. So in the past many years, China Plus One is actually the strategy. It's something that in their business plan for 5 years, 10 years and things like that. And if you all remember, China Plus One is been there for many years. But because of the last year, the trade war tension, the geopolitical issue, the tax, global tax, I don't know who has started that. But I think that has really put, they changed their business thinking. Chinese now looking at China Plus One as an action plan. It's their KPI to make sure that they do have a diversified supply chain hub outside China itself. Because whatever happened to them, I think it's a lesson to them as well. They took it very seriously. So I think in the data point itself, you can see actually in the last 4 years, 3 to 4 years itself, Thailand itself already sold, if not mistaken, about 1,300 rand of land. I think 13,000 rand of the industrial land in the last 4 years. Actually, this add up to the last 10 years. Before the 10 years, the Thailand never sold so much. In the last 4 years, suddenly the demand of the industrial land is happening. So the China Plus One, the moving of the supply chain is happening. It's a real thing that is coming to the market. So with our 30 years of experience in industrial logistics, now we're moving into the industrial estate. Probably some of you may ask, what was the difference between industrial estate and industrial logistics? Actually, industrial estate is, we are the land developer. We're buying a big plot of land, like this area is about 4,600 rand. We do the infrastructure, we cut the land, we get the IEAT approvals, make us to the industrial park status, then we sell the land to FDI, coming to build factory and etc. But for us, industrial logistics, we are one part of the amenities of the industrial estate. We buy maybe 100 rand from them, then we build factory, we lease. So some FDI coming to Thailand or coming to overseas, some want to buy, some want to rent, depending on the appetite, depending on the business model, depending on their capital as well. So they do differently. So now actually we are completing our value change into industrial sector itself. So 600 rand book last year, we launched the Araya, the Eastern Gateway. Last year February, some of you follow, that's February that we launched a project at the forum here in Bangkok. So that's how we work with the BOI, officially launch it. Now actually this last year itself, we already got a very good so-called interest with that. So another key thing for us actually is commercial mixed use. That's make up about 10% of our portfolio now actually. So this is a very important portfolio that we have been used to serve the CBD, to maintain Fraser Property Thailand strong presence and clear presence in the CBD. We provide premium workspace, office to the tenant, and we provide a good shopping retail experience for customers as well. So we do have some hotels, but it's not major. It's partial of the mixed-use development, and also doing quite well despite the drop in tourism in the last year. So I think we're seeing the tourism is coming back strongly since December last year. So I think now I'll move on to a little bit. Can I slow down a little bit? So now actually I want to move on to FY26. I think we talked about the past, then we talked about the future as well. So what we recently went through many rounds. In fact, last year was a year that we had a lot of the sparring idea with the board director and the shareholders to some extent. So because the market is very volatile, very complicated, so we need to go through many rounds of thesis, many rounds of the strategy meeting to make sure that we know where we are going to for the next year and later on. So residential, I think, is still not so easy. I would say in the market, it's still not so easy. And then what the attitude and the strategy to adopt is actually we will display in execution.
We wanted to execute well. We wanted to do well in our business. We want to do well in the quality of products. We want to do well in our customer service as well. So we go back to the fundamentals, not the rush for volume, but rush for quality of the project to our customer. And then we maintain a good market presence in our business as well. So this is what for residential. For industrial logistics, I think this is really the key engine to drive the performance for next year. So you can see actually in the last 5 years, we have delivered about 200,000 square meters per year. So this year, continuing, we are delivering another 108,000, almost 200,000 as well. So this is based on the pipeline of land bank we have. We have slowly released the land and then built into the facility to increase our income for the company itself. So that will help us to grow our AUM almost to 4 million square meters. I mean, just a little bit insight about the occupancy actually. For this 188,000, the team asked me not to say, but I just want to share as well. Actually, the pre-lease is almost like 60%. Because a lot of them are built to suit. Mean we got customer in, then we build. We build some speculative, mean you build and wait for people to come. We do that as well, but in some it's very structured location. So our land in good location, and because our brand is also very strong, because we are the one who run those 3.8 million square meter in Thailand, that the customer know us very easy to look for us. So we are very focused in this sector itself. Araya, I think target this year is really like we are really enjoying the growth of the EEC. All the EEC factor, I think it turned to materialize. EEC have been in market for 10 over years, but to be honest, I think the impact really came in the last 5 years. So we are riding on the EEC growth momentum. Araya actually this year we target for another 400 ride of the sales. So just to recap, in Araya we have 4,600 rides itself. And just to share another small piece of good news as well, I think in the recent announcement, we made a press announcement as well. We actually completed the acquisition another 2,200 ride of industrial estate land in Chonburi. I think why Samut Prakan and Chonburi is so important because this is the closest area to the city actually. That actually will give us a very good position to even attract the FDI. And in this location itself, I mean, you follow the market data of industrial estate land. Actually, these two locations, there are not many land bank left. A lot of land bank is sold in the last couple of years already. So we are in a very, very good position to capture the growth of industrialization. Maybe we call 3.0 or 4.0 for Thailand itself. I think we are in a very good position. The next topic actually is just one to just to share. Actually, this is something that is very unique and very interesting for us in Bangkok, actually in Thailand itself. So it's commercial mixed use. So I think for our experience itself, we realized that building a commercial space itself, standalone building is become very limited by itself in terms of the services, the customer experience to the tenant, everything is getting different. So if you travel around the world, you can see more mixed-use commercial will become important. We have office, retail, hotels. People want to get everything at one-stop service. So things are moving towards that. So this is something that the group under Fraser Property Group in Singapore and also Fraser Property Thailand itself is something that we really focusing on. I think today we would like to really share a little bit about the operational integration of Bangkok. So again, I want to maybe give you a storytelling. I think One Bangkok actually it was built on our group CEO ambition to bring the design and the product, international design and international development quality back to Thailand. So this project involved, I think, more than 100 of international consultants, from design stage to the MEP, to the CNS, to everything. So we have big top architect, SOM, KPM, things that are coming to help us to master plan the project. It's not an easy one, to be honest. I spent 4 years in this project. It's really difficult, and not many developers in the world can do it. And with the skill and the speed and the science that we bring in phase 1, about 1.3 million square meters, is a very amazing job for the team, to be very honest. So again, today, the completion of One Bangkok
is also, even though we are using the leading architects, but when we come to execution, come to the actual development itself, we're using a lot more local architects. Where A49, PIA, etc. work together with us actually. So the idea is to bring the concept for international brand, but we want to elevate the quality and the standard of local players as well. So we're using 100% local contractor. We're using a lot of the local consultants as well together with us to make the project success. So after we finish, we a lot of marketing to celebrate with this because everybody thinks this is a really amazing project that can come together. We always say that this is a one-in-a-lifetime project. Not going to do it again. It's very, very not easy. So today, since October 24, it's a grand opening of the project. So now we went live. So now it's very important for us to really to have a fully localized single operating platform because we do have a commercial mixed portfolio as mentioned earlier in FPT, based on Thailand and One Bank itself. Now actually for us to create a greater synergy for the group itself, now the Fraser Property Group allow us to integrate the two teams together. For us to get greater skills. But example that today we are in here in this amenity floor, we call common 6 actually. But in other, it's a single developer, a single building itself, not easy for them to spend that kind of the investment to really create the customer experience for them. Not easy. Because we have skill, then we can do a lot more. In fact, this room itself, there are a lot of working through our room. Not only through the tenant in One Bangkok, also through the tenant along our Rama 4 district itself. So, just to give you numbers, 400,000 GFA before, one we complete, we come together here for 1.8 million. That excludes the phase 2 actually. That when phase 2 come together, maybe we bring ourselves to 2.3 million square meters. So this is a map to show our strength in the CBD portfolio. I always say when I came to Bangkok 4 years ago, I did share with Kumano actually. I said, actually, we are the largest and in the workspace developer. So it's something that we can invest in our talents, invest in our service to our customer. No one can duplicate that from us because skill does matter sometimes. So with the skill itself, with enough budget, you can do a lot more to make sure that the customer will enjoy what you do actually. So we will become the Bangkok largest office owner and operator. I mean, just to recap, the ownership of One Bangkok is to stay with the TCC and Fraser Property in Singapore. But we benefited as an operator, manager for the project itself. So we become, because we are the biggest beneficiary, because we can enjoy the synergy of two together. And at the same time, we're going to create almost 400,000 GFA of retail along Rama 4, all the way from Samyan, Shillong, Edge, coming to One Bangkok, going down to the park, and a bit to QNCC, we also park to manage as well. So along the Rama 4 itself, this will be new retail street route for Bangkok, actually. So in summary, we wanted to capitalize our commercial mixed-use strength, and we already have it. So we do have the international design and development capabilities that we can get a lot of support from Australian colleagues, Singapore colleagues. In fact, now I'm in China also. I've spent some time in China. I can see a lot of new technology in China that how can we bring in here to help us to save costs and have better design. And then importantly is actually we wanted to have a fully single local operating platform. That's most important for us. Then we can scale, we can do better, we can bring the talents who in Thailand come back together with us. And with this also, I just want to recap because since I came on board, I also look at working with Woody as well, give me a lot of advice as well. How can I really reshape the business better? So there's a certain leadership elevation. I will not say it's changes, and with more people come together to help me and Kumbala and South to hope that we can bring the company to the next level. So I'm doing what I'm doing now. So as the CEO of the company. So Kun Song, I think he will be the deputy CEO for Fraser Property Thailand itself. And Kun Tony has been with me for many years to One Bangkok. I think went through a lot of the sweat and tears together for the project itself. And Kun Kian will be the CFO of the company. At the same time, actually, we want to introduce the 6 leadership that will come on board to help us to run the business. So very focused at each of them. So Tony,
on top of the one bank of the PCO, we also double up as our retail team. We want to create all the 400,000 square meter GFA of retail under one single leadership. Then we can create more synergies and create more double effect of what we have to do. So we always say that the owner always says 1 plus 1 equal to 3. Like this is something that we want to achieve that. So Kun said, I think you will be a lead of the workspace office and hospitality hotel and some. And Kumpon is someone that everybody familiar. He has been running industrial logistics for us for many years. I think he is with us almost 30 years, 25 years, I think. Yeah, and Kumpu, that Kun Kamukan will help us to lead the Araya project, and we expand to the new project Chongqing. So that will be a new business asset class that we'll create for coming year. Now onwards, sorry. So good job, Kun Pauron. I think he will be carry on the landed residentials, and Kun Pitawat is a new person that will bring on board to take care of the high-rise condominium. Kun Pitawat will help us to take care of the current condo project, and as well as actually the condominium on Bangkok, and we have another project in Langchang that will come out as well. So this is a team that actually we bring together hope and to commit to the owner and the shareholder and the board that will deliver the execution. So I think I'm not sure I'll go too fast, but I think from that, before I finish, actually, อย่างที่เมื่อสักครู่คุณโมเจมเขาได้เล่าเกิดนำไปให้เราคร่าวๆนะครับจริงๆก็ปีนี้เราเป็นปีที่มีการปรับตัวเยอะนะครับภายใต้สถานการณ์ต่างๆที่ไม่แน่นอนในโลกธุรกิจเรานะครับก็เราก็เลยทางบริษัทกลับมาต้องมาตั้งหลักเป็นใหม่ว่าจะทำไงถึงจะสามารถรวมทีมนะครับเพื่อให้การบริหารเราประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นเชิงกลยุทธ์ที่เรากำหนดกันขึ้นมาใหม่นะครับก็โดยข้อสรุปคร่าวๆเมื่อสักครู่ที่คุณโมเจว่าไว้เนี่ยนะครับจริงๆมันมาพร้อมกันใน4หัวข้อหลักใหญ่นะครับเราจะเห็นว่าเป็น A B C D เลยนะครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับจริงโดยหลักการก็คือ1เราจะเน้นนะครับว่าปีนี้เราจะเล่นการเติบโตธุรกิจเรานะครับไปในสู่ธุรกิจโรงงานและการสินค้าให้เช่านะครับที่เราเรียกว่า Industrial Logistics เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเรามีตัวธุรกิจใหม่นะครับก็คือตัวนิคมอุตสาหกรรมนะครับซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความสนใจนะครับเราเป็นที่ต้องการค่อนข้างสูงนะครับมีอะไรเราเรียกว่า BOI นะครับมีตัว New Investment ที่เข้ามาขออนุมัติภายใต้ BOI สูงสุดในรอบ 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยลูกค้าที่เริ่มได้รับ BOI กันแล้วนะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับเริ่มซื้อที่ดินละนะครับหลังจากนั้นจะมีเกิดการสร้างโรงงานต่างๆนะครับมันก็จะเร่งทำให้ธุรกิจของไทยเนี่ยนะครับการเติบโตสูงขึ้นเราในฐานะที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับเราแคปเจอร์ตัวโอกาสตรงนี้ไว้นะครับเราก็กระโดดเข้ามาสู่ในธุรกิจนี้นั้นเราคงจะเร่งการเติบโตเราไปด้วยธุรกิจตัวนี้กันนะครับอันที่2ก็คือ1เราต้องการฟื้นความแข็งแกร่งของเรานะครับว่าทำยังไงถึงจะสามารถรวมทีมเป็นหนึ่งในส่วนตัวธุรกิจการนิชการด้วยกันได้นะครับเรามีทั้ง MPT ด้วยเรามีทั้งวันแบงคอกด้วยท้ายสุดมันจริงๆแล้วเป็นกลุ่มลูกค้าเวลาเขาต้องการไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานนะครับพื้นที่ค้าปลีกทั้งหลายแหล่โรงแรมจริงๆมันเหมือนกับมันกินกันเองนะครับเราอยู่บนถนนพระราม4ด้วยกันเองด้วยเกิดทั้งหมดนะครับอยู่ในเขตธุรกิจด้วยกันแต่จริงๆเราทำการที่เรามารวมกันเป็นหนึ่งนะครับมันทำให้เกิดซีเนจี้นะครับเกิดการรวมของขนาดนะครับอย่างที่เมื่อสักครู่คุณโมเจว่าไว้นะครับพอเรารวมกันแล้วมีความขนาดจริงคุณโมเจยังบอกเลยเรามีทีมฝั่งออฟฟิศที่เราเรียกว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับผู้เช่านะครับเป็นทีมใหญ่มากนะครับในวันแบงคอกพอมารวมกันเราสามารถจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสัมพันธ์กับผู้เช่าของเราในอาคารสำนักงานได้มากขึ้นฝั่งรีเทลเราสามารถทำเป็นคอริดอร์เราสามารถจัดแคมเปญร่วมกันได้นะครับก็อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เรามองกันไว้นะครับก็แทบจะใหญ่ที่สุดแล้วล่ะครับถ้าเราว่ากันเมื่อสักครู่นะครับ1,850,000 ตารางเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเฟส2วันนั้นครอบเซนติโอเกือบ2 ล้านตารางเมตรด้วยกันนะครับนั่นก็คือเป้าหมายของเรานะครับในส่วนตัวธุรกิจที่อยู่อาศัยเองนะครับปี2 ปีนี้ที่ผ่านมาเราเน้นนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญถ้าเราติดตามเราดูกันก็จะเห็นนะครับเราเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบบ้านของเรานะครับตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราที่เราออกมาสู่ตลาดมีมากขึ้นนะครับเราจับคนรุ่นใหม่มากขึ้นนะครับกลุ่มคนที่เราเรียกเป็น Gen Z
นะครับเริ่มกลับเข้ามาเป็นลูกค้าเป้าหมายของเรานะครับเรามีการเปลี่ยนแปลงแบบบ้านมากขึ้นนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะครับรวมทั้งเรื่องการบริการหลักการขายนะครับก็มีการปรับปรุงไปใน2 ปีที่ผ่านมานะครับเราคงยังปรับตัวอย่างต่อเนื่องขึ้นไปนะครับก็เป็นการเพิ่มความแข็งแรงในตัวธุรกิจที่อยู่อาศัยของเราให้ยังคงดำเนินต่อไปได้ดีครับท้ายสุดนะครับก็การขับเคลื่อนองค์กรนะครับองค์กรขับเคลื่อนได้ด้วยผู้บริหารเท่านั้นนะครับที่ลงมากความสามารถนะครับเราเอามารวมทีมกันพอรวมทีมกันก็จะเห็นนะครับว่ามีบุคคลมากหน้าหลายตามากขึ้นนะครับเดิมอาจจะซ้ำๆกันบ้างนะครับมีผมมีคุณโบเจลนะครับหรือท่านสมัยก่อนอาจจะเรื่องคุณวุฒิอะไรเนี่ยนะครับมีอยู่แค่2-3 คนแต่ตอนนี้รวมกัน 7-8 คนแล้วนะครับนั้นพอเราทีมเราใหญ่ขึ้นเพราะว่าตัวพื้นที่ภายใต้การจัดการของเราที่มันใหญ่ขึ้นนะครับก็ฝากติดตามแล้วก็ให้การสนับสนุนผู้บริหารของเราด้วยนะครับก็สุดท้ายนะครับก็เป็นการสรุปผลของเป้าหมายของเราในปีนี้ก็แล้วกันนะครับก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยเป้าหมายการเติบโตทางด้านรายได้จริงๆเนี่ยอาจจะไม่เยอะมากนะครับตัวรายได้รวมของเราปีนี้รวมจะประมาณสัก 15,045 ล้านบาทนะครับแต่ว่าจริงๆเราเน้นตัววัตถุบาทนะครับแต่ว่าอันนี้มันพูดไม่ได้นะครับเราเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เราโฟกัสในแต่เป้าหมายทางด้านรายได้นะครับแต่ว่าโดยจุดเนื้อหาละจริงปีนี้เราตั้งเป้าว่าในส่วนตัวกำไรจริงๆก็น่าจะสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างน่าสนใจนะครับตัวทำงานอื่นๆที่เราเปิดเผยให้ได้นะครับอย่างที่สรุปไปนะครับเราคงเปิดโครงการใหม่อยู่4 โครงการนะครับในตัวธุรกิจที่อยู่อาศัยนะครับมูลค่าโครงการสัก 7,300 ล้านนะครับปีหน้าเราเปิด 7 ปีนี้เปิด 4นะครับจริงก็อาจจะดูว่าทำไมมันลดลงนะครับเราดูเรื่องความระมัดระวังนะครับในภาวะตลาดที่เป็นแบบนี้นะครับในส่วนตัวธุรกิจโลจิสติกส์อินดัสเทรียลโลจิสติกส์นะครับโรงงานและคลังสินค้าให้เช่าเรานะครับเรายังมีสร้างใหม่อีก6 โครงการนะครับเป้าหมายคือขึ้นไปให้ได้พื้นที่ภายใต้การบริหารจัดการ4 ล้านตารางเมตรนะครับใหญ่มากนะครับถ้าจะเรียกว่าเรื่องใหญ่สุดในเซาท์อีสต์เอเชียก็ได้เลยนะครับนั่นก็เป็นเป้าหมายของเรานะครับในส่วนตัวธุรกิจใหม่ของเรานะครับตัวนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็เป้าหมายปีนี้ก็ตั้งเป้าว่าจะมียอดพรีเซลใหม่เพิ่มขึ้นอีกสัก400 ไร่นะครับสะสมรวมกันมาก็น่าจะเกือบ1,000 ไร่แล้วนะครับใน2 ปีนี้นะครับนั้นก็เดี๋ยวรอรับรู้รายได้กันต่อไปนะครับแล้วก็จริงเราเพิ่งประกาศข่าวไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับว่าเราเข้าซื้อบริษัทน้องเสือชาติได้เรียบร้อยแล้วนะครับนั้นก็ได้พื้นที่ใหม่เข้าไปประมาณ 2,200 ไร่นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ใหม่สำหรับการพัฒนาเราในอนาคตนะครับตัว commercial dispute เองอย่างที่เรียนนะครับเรารวมเป็นหนึ่งนะครับเป็น single operating platform ของเรานะครับโดยที่มีพื้นที่การจัดการรวมทั้งหมด1,850,000 ตารางเมตรนะครับก็อันนี้เป็นบทสรุปของเนื้อหาของวันนี้ที่อยากจะให้ท่านนักข่าวด้วยกันรับทราบนะครับก็ผมจะจบการนำเสนอเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคุณกวางเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะและก็คือท่านด้วยนะคะขอบคุณให้ความสำคัญคุณสมบูรณ์เป็นของท่านโดยทีเดียวนะคะ Some of the background of Mr. Huoten first, that he also spent his entire career in real estate business, more than 28 years already, yes. But for the first 3 years as the auditor with KPMG, and the last 25 years he was working in the real estate company. So he spent his first 10 years in Singapore, last 15 years in China, also Vietnam, Malaysia, and the last 4 years right here now in Bangkok, Thailand. So with all the global vision, his global experience, and of course that Mr. Huoten will utilize his know-how and knowledge to develop FPT Overseas Property Thailand into the global quality standard support. So now, มีคำถามไหมคะได้เลยค่ะ Hi, สวัสดีครับ from Marketing Online and Marketing Money. I would like to ask Mr. Tian about the Chonburi land that you just acquired. What's the plan
and in terms of what industry will you be doing? Are you going to do joint venture like STT, data center, or are there any specific car manufacturer? What is your goal? Thank you. I think I can take it. Yeah. No, we look into your ESTIC and the ESCOM for the project. So I think that is a very strategic location for us, actually, to be honest, to really enjoy the, as I mentioned earlier, it's an EEC growth. So Chonburi is really enjoying a lot of the attention from the market. So I think in terms of industrial, I mean, basically when you got a land yourself, you look at the master plan, you look at the market demand and so on, what type of FDI, what type of design of infrastructure that we put in there. So one of the key focus, and you are right actually, data center is one of our key focus there. I think we just got a land, so we're still looking in the power things that how can we get it right, whether we can tap on the PA or we actually build our own power plant. Because data center is a very important sector, I think in this market we all know that, and it's very sexy as well, a lot of investors money into that as well. And we do talk to a lot of the big companies that we really look around in Thailand actually. So data center cluster is one of the allocation. We're probably looking at about 30-40% of the land for that. Then the rest of the land we move for other manufacturing company that will come into that. So I think as I say, we industrial estate is really we didn't know what we want to do, what our cluster we want to bring in. Then we will use the money to invest in the infrastructures. The infrastructure, whether in our power or not enough power, I think whether in our water or data center and so on. So you can see a lot of cases in other places, Malaysia, things like that run out of power because there's so many commitments, over-committed. But we are very careful. ค่ะมีคำถามจากท่านไหนเพิ่มเติมอีกบ้างไหมเอ่ยสามารถถามได้นะคะคุณมาเตรียมเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะสอบถามนะคะทางสมบูรณ์หรือว่านะคะคุณประวัตินะคะเกี่ยวกับโปรเจกต์เช่นเดียวกัน รบกวนสอบถามนะคะว่าไอ้ตัว 2,200 ไร่อะค่ะที่ชลบุรีอะค่ะคาดว่าใช้เวลาในการพัฒนากี่ปีแล้วก็ใช้เงินลงทุนประมาณเท่าไหร่พอแชร์ข้อมูลตรงนี้ได้ไหมคะและทีนี้คำถามที่2นะคะว่าเฟเซอร์เนี่ยดูแล้วนี่จะลดพอร์ตตัวอสังหาแล้วก็มุ่งไปนิคมมากขึ้นใช่ไหมคะกระจายกลุ่มเสี่ยงอะไรตรงนี้ใช่ไหมคะปี 2569 นี้ค่ะทิศทางค่ะ Yes. Okay. So she's asked about the 2,200 rights in Chonburi province. That how many years for this project that we are going to develop, and also the investment capital for this mega project. That's the first question. I think in terms of timeline itself, actually, we would like to go for IAD approval first, as a usually step one itself. That will take us probably around 1 year to do that. But at the moment, we are starting to design as well. So I think the project timeline we will get maybe based on current demand, 5 years. That's not more than 5 years. Actually, we can finish the project. The demand is very strong. Right. ครับก็เมื่อสักครู่ที่คุยกันให้ว่าครับก็คงประมาณสัก5 ปีครับในการพัฒนาทั้งหมดก็เมื่อลงทุนทั้งหมดจริงๆเนี่ยถ้าเป็นมูลค่าที่ดินเนี่ยเราก็ซื้อเป็นประมาณสักเกือบ 3,700 ล้านได้โดยประมาณนะครับแล้วก็ใช้เงินลงทุนไปประมาณสัก 2,200 การสร้างอินฟราสตรัคเจอร์อะไรทั้งหลายต่างๆนี้นะครับก็รวมๆกันก็ประมาณสักเท่าไหร่ 4,600 ล้านนะครับประมาณ1,000 บาทครับ Okay, and also the second question is from the same lady. She's asked about this year focus on 2026 that versus Property Thailand might focus on the development on industrial estates more than in other asset class that we have. Yeah, residential. I think we do have got a good land bank for residential as well. Doesn't mean that we don't have land bank for that. We definitely want to do more in the market. It's really, we want to make sure that the absorption of the market is right. Because everything we build, we need to sell as well. We have the discipline in terms of capital that we have actually. So we do things that push more in the sector that actually is in line with the market. I think it's very important. We don't do things obstacle to it.
I think that's important part. Principal, we can add maybe on the residential. ครับก็อย่างที่เรียนครับเราคงไม่ได้บอกว่าเราลดการลงทุนลงในธุรกิจที่อยู่อาศัยนะครับแต่เราพยายามจะดูแล้วครับว่าตลาดตอนนี้มีความต้องการของตลาดของตรงในส่วนไหนนะครับฉะนั้นถ้าความต้องการตลาดในส่วนไหนมันมาเราก็พร้อมที่จะเอาไปลงทุนในส่วนนั้นนะครับก็ความที่เราเป็นตอนมาถึง asset class เนี่ยนะครับเราขยับตัวเราเองไปได้นะครับที่ดินที่เราจะซื้อใหม่สำหรับโครงการที่อยู่อาศัยจริงๆปัจจุบันถ้ามันไม่ราคาไม่ได้ถูกไม่ได้น่าสนใจความต้องการไม่ได้เยอะเราอาจจะลดการจัดซื้อที่ดินลงได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าขนาดโครงการที่เรามีอยู่ตอนนี้มันไม่พอนะครับเราเหลือขายอยู่สึ่เกือบ50,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็มีที่จะเปิดใหม่ 7,000 กว่าก็รวมๆเกือบ 60,000 ล้านนะครับจริงๆก็ยังถือว่าไซส์เซอร์พอสมควรที่จะอยู่กันไปได้อีกหลายปีนะครับแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสนะครับรอโอกาสอยู่ครับมีคำถามเพิ่มเติมจากท่านไหนอีกบ้างไหมเอ่ยยกมือได้เลยนะคะถ่ายรูปวรวัฒน์พออยู่ในท้ายหลักแล้วมีไม่เอ่ยกับโครงการบนไปห้องสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปประกวดแป๊บนึงนะคะขอถามเรื่องความท้าทายของอสังหาริมทรัพย์ไทยกับเวียดนามค่ะอยากให้ลองคอมแพร์ตลาดดูว่าแตกต่างกันยังไงเห็นมีไปที่เวียดนามด้วยแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือคิดว่าตลาดอสังหาไทยอะค่ะในอีก5 ปีอะค่ะจะเป็นประมาณไหนล่ะคะ Alright, so the first question that she asked about the challenges in the real estate market in Thailand compared with the Vietnam market. Do you think? Explain to a bit of Vietnam. Vietnam is a very difficult market. Very difficult, not easy actually. The government rule regulation is very clear. So if you want to do well in Vietnam, you need to really understand how the things. It's very localized now. I spent in and out over years in Vietnam. So I can feel better the powers of the Vietnam, but as I say, business not easy. So I think the industrialization I saw, there's competition of the FDI coming out from China or whatever. They go around, they go to Vietnam, they go to Indonesia, they go to Malaysia, they come to Canada, look around, they look around. So I think they look around who will give them the most favorable condition to build a factory. So you look at labor, you look at land cost, you look at the politically stabilities, they look at interest rate, you look at a lot of other things. Actually, each country has their advantages and disadvantages, I would say. I think Thailand has a very good fundamentals because they're the country that has the longest history in industrialization. Policy is very favorable. I think I would say so. BOI is relatively the people understand Thailand better. Because you go to any law firm, they tell you straight away how to do business in Thailand. But you go to law firm and ask Vietnam, maybe 3 lawyers give you 3 different opinions. It's very, very difficult actually. So in terms of competitiveness, I think both have their own strength and weakness. But I would say actually Thailand is still more welcome for a lot of Chinese FDI actually. But we want to get the right sector. We want to get a political sector things like that. We want to get the right FDI to the country itself. Which I think Thailand actually will position very better than others now. Yeah. Not because I'm here, but this is very honest feedback. Yeah. Okay, and also she had the second question that can you forecast Thailand's real estate market in the next 5 years? It depends what you're doing actually. I think that office workspace. I think Tony can share me more on that. But I read the workspace office actually it's the Thailand Bangkok itself have more than 11 million square meters of the office. 11 million square meters, not small. But out of this 11 million square meters, almost 70% are obsolete, old, 20, 30 years ago built. And some built before the Asian financial crisis or during the Asian financial crisis, the quality you can imagine, the quality you build those days, people just finish the building and lease out. That's what it was very difficult at that time. So the new build that what we are doing now is really will create a better space and better environment
the tenant is not looking for the staff. The tenant staff is what we are. We try advertising, try to make sure they have a better environment to work. I think only can have a better. ครับจริงๆเป็นคำถามที่ดีครับ5 ปีแบบนี้เรามองตลาดอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงอันหนึ่งที่ผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญคือเรากำลังจะมีรัฐบาลใหม่ผมว่าเรื่องของ geopolitics เนี่ยก็มีความสำคัญต่อ confidence คือความเชื่อมั่นในการลงทุนเราพูดกันเราเห็นเม็ดเงินที่ผ่านไว้เข้ามาเป็นหลักแสนล้านในการลงทุนเข้าใจว่ารัฐแต่ปัจจุบันยังไม่ได้เริ่มลงทุนจริงจังเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราสามารถมีรัฐบาลที่มั่นคงภาคเอกชนที่แข็งแรงผมยังคิดว่าการลงทุนต่างๆจะเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้เราหมุนวัฏจักรของอีโคโนมิกของเราเศรษฐกิจของเราเนี่ยจะหมุนไปข้างหน้าได้มันจะทำให้มี opportunity ต่างๆอย่างคุณโรเทียนพูดถึงตึกที่เป็นอาคารสำนักงานเราก็เห็นไซเคิลของตลาดอสังหาที่เป็นอาคารสำนักงานอยู่ว่าในช่วง3 ปี 4 ปีที่ผ่านมาเราก็เห็นตึกที่อยู่ใน Prime Grade A CBD เนี่ยเปิดตัวออกมาต้องบอกว่า movement ที่เกิดขึ้นในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราเฉพาะวันบางครอบเองเรามี capture ได้ประมาณ150,000 ตันซึ่งก็ยังถือว่าประมาณ2 ใน 3ของบริษัทข้ามชาติที่ย้ายจากตึก A ไปตึก B เนี่ยในที่สุดก็ settle กับโปรแกรมของมันมันมีคำว่า flight to quality อยู่นะครับทุกคนมองหาพื้นที่ทำงานที่สามารถทำให้เขาดึงทาเลนต์มาทำงานกับเขาได้เจนซีหรือที่มองหางานแต่ไม่ได้มองชื่อบริษัทแต่มองว่า address ของบริษัทนั้นอยู่ที่ไหนมันก็จะมีเรื่องพวกนี้ซึ่งผมว่า5 ปีแบบนี้เราน่าจะมีความชัดเจนนะครับในเรื่องของอสังหาที่แข็งแรงขึ้นแต่มันมีปัจจัยอื่นที่ต้องเข้ามาต้องเต็มที่ถูกต้องไปในทิศทางเดียวกัน I think actually, to be honest, other than flight quality, there's a bit of not saying joke over, but I think last year after the earthquake, people say flight safety of doing all the structure, everything become very important for us. I think in terms of residential, let me answer the question properly. I think office, I think those who get the right product will do well. Very clear. Because we enjoy last year, I think the net absorption of the office space went up about 80,000 actually. I think our group itself is almost 80-90% of that because we're providing the good quality of the workspace that really have it compensate. Something that we're doing that other players cannot duplicate. But this is something that the tenants are looking for. They try to downsize the office, but they want to push out the common facility to the landlord. But we can do it. We can give a very good mix and the solution to our tenants. So I think in terms of come back to residential, I think that's a very big topic. Actually, we do have quite a bit of land bank and a lot of developers in Thailand land bank and residential. I think it's still a big challenge of the. I would say this is a structural issue of the liquidity. It's a liquidity issue of the country. I share with a lot of colleagues actually. Don't think we are alone. Malaysia many years ago when we launched a project about 8 years ago, 95% rejection rate. Can you imagine? Home loan, 95%. Very hard to do those days. It's very difficult. It's all the home mortgage issue. I think the government is aware of that. As a foreigner, I feel a bit more comfortable with this the more forward-looking of the team coming out to lead the country. I mean, I'm not representing the country, but just from a personal view. But I think the government don't know the problem. They will try to solve the problem. It's a structural issue that every country get to go through. We just went too far, go too much, then we will swing back. So for us actually, we are holding a lot of land back that for low-rise residential for domestic market. For normal homeowners, everyone of us, we need house eventually. We marry our kids or car, we need house. So I believe actually once the liquidity structure issue will resolve, unfold, I think the market will come back because this is a fundamental. The Bangkok is still getting a lot of urbanization. People still come to Bangkok to live, to study, to form the household family. We need house. And landed is actually its aspiration when you're getting better, well-to-do, then you want to move to another house. So that is our focus. I think our focus is more on landed and then also to our luxury segment that just to share, I think one Bangkok luxury segment is doing very well. The sale is not so far because this is the building, this is typical for luxury. But the take-up rate is there, the price is there. ทุกช่องทางเองต้องรัส ครับก็
อย่างที่คุณบุญสุขได้ฟังเล่าครับจริงเราก็ยังเชื่อมั่นกับในรอบ5 ปีข้างหน้าเรากำลังมองว่าตัวตลาด3 ทรัพย์เพื่อที่อยู่อาศัยจริงๆนะครับตอนนี้มันอาจจะโซดาเพราะว่าตัวเฮาส์โฮลด์ที่ยังมีสูงแล้วก็แบงก์ก็ยังค่อนข้างกังวลใจนะครับแบงก์มีที่ซึ่งยังค่อนข้างสูงเราดูได้นะครับว่าจริงๆตอนนี้สินเชื่อที่ปล่อยใหม่นะครับกับเม็ดเงินที่ลูกค้าเอามาจ่ายคืนหนี้ตอนนี้จ่ายคืนหนี้มากกว่าปล่อยใหม่ดังนั้นตอนนี้กลายเป็นว่าตัวสินเชื่อครัวเรือนเนี่ยค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆพอถึงจุดหนึ่งเดี๋ยวแบงก์ก็จะเริ่มรู้สึกสบายใจแล้วนะครับกลับมาปล่อยนะครับดังนั้นตอนนี้มันเป็นช่วงเป็นวัฏจักรระดับหนึ่งนะครับดังนั้นเรากำลังมองว่าอีกสัก2 ปีแหละนะครับเท่าที่เราดูกันนะครับผมเคยบอกว่าสัก3 ปีนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับก็ผ่านไปปีนึงแล้วนะครับก็ลองลุ้นอีก2 ปีครับเดี๋ยวมันจะวนกลับมาใหม่นะครับแล้วก็ถ้าได้ไอเข้ามาจริงอย่างที่เราวันนั้นเราเคยคุยกันด้วยถ้ามาซื้อที่แล้วนะครับซึ่งเราเริ่มเห็นแล้วนะครับเริ่มซื้อที่ดินไปแล้วพอเริ่มซื้อที่ดินไปแล้วเดี๋ยวต้องสร้างโรงงานใหม่ต้องสร้างคลังสินค้าใหม่เริ่มการจ้างงานใหม่สิ่งต่างๆเริ่มจะกลับมานะครับเราก็จะเสถียรภาพรัฐบาลมาจริงได้ดีนะครับยืนได้จริงผมว่าเศรษฐกิจไทยยังมีโอกาสกลับมารุ่งเรืองได้นะครับกำลังซื้อจะกลับมานะครับถึงตอนนั้นตัวที่อยู่อาศัยจะเริ่มกลับมานะครับตัวพื้นที่ทางวิชาการต่างๆก็จะเริ่มกลับมานะครับที่อยู่สำนักงานใหญ่ที่เราเรียนกันนะครับตอนนี้เรายังชักเชื่อดีมาได้ปีเกือบ8,000 ตารางเมตรนะครับเรายังมีในส่วนตรงนี้อยู่แล้วมันจะกลับมาให้กับเราได้ครับก็น่าจะตอบคำถามนะคะสำหรับประเด็นในเรื่องของ5 ปีนะคะภาพรวมนะคะสำคัญในไทยรวมถึงภาพรวมของเศรษฐกิจโดยรวมในมุมมองของท่านผู้บริหารแต่ละท่านด้วยนะคะคำถามต่อไปนะคะขอถามว่าความต้องการของบริษัทจีนกับบริษัทฝั่งตะวันตกที่เข้ามาในอีโคนะคะเขามีความต้องการเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือIB เนี่ยค่ะพอจะวัด market share ได้หรือยังคะว่าตอนนี้ของเฟเซอร์มี market share อยู่เท่าไหร่แล้วก็มีแผนที่จะซื้อที่ไหนอีกเพิ่มเติมในระยะใกล้ๆนี้ไหมคะ Okay, so first question is about the demand of like the tenants and clients in the industrial estate, or like she wants to compare with the Chinese customer with Western customer. Any different demand? Actually, the China Plus One strategy is not meant for Chinese customers. It also meant for foreign manufacturer in China. So recently we work on many, like for example, Infinite alone work in Araya. Actually, they are a German company, but we are dealing with the China team. The entire plant goes from China to here. So they shift all the plant machinery from China to here. So we dealing with Germany, dealing with China, actually a bit complicated. A bit complicated actually, because we're dealing with one from this two German, one from China coming over. It's not easy. And they actually getting the China contractor to build the factory for them actually. So, but you look at their blood, they are Germany semiconductor company. They are in Malaysia, they are here, they are very big in Southeast Asia. So the China Plus One is not only for China. So I think they are more mature. So those coming out from China, they are foreign FDI, they are Chinese FDI as well. Of course, currently we start seeing more Chinese coming out. Before that, a bit more foreign Western. But Western then some issue they want to come after COVID. The business environment in China not so cozy or very disappointing for them after COVID. So they came out. But just to share with you, we ask me, it's about that. It's about that. Based on our data, it's about balance. It's quite balanced. But sometimes you don't know, even this Western, they could be Chinese. Chinese team, not Chinese. Different demand of place. Maybe with their expectation or behavioral. I spent 3 years to work for a Chinese company. Understand that actually. In fact, Chinese company not very familiar to do business overseas. Because last 30 or 20 years, you see when they grow internally. The domestic market is very big for them. They just work around China, the only they come out. So they're very familiar with what they have been doing in China all the way. I met one of the largest industrial logistics company
in China called Lentong. Lentong actually we are running about 4 million square meter. Lentong is running about 80 million square meter in China. 80 million, 80, crazy number. So I talked to the owner, Mr. Liu, and I said, I told you actually, if you want to come from China, you cannot use our Chinese way to come. I tell you, certainly will fail. You need to localize. You need to use the local team to do it because the culture is very different. They call it China, they call it 997, 9 to 9, 7-day work. It's their life. But you don't get, overseas I think more balance. So I think the culture is different. In fact, when it comes to law or regulation and so on, they are not very familiar with the international law. A lot of the education need to go through. But when they make decisions, things can move very quickly. Things can move very quickly. But for Western companies, they are more organized. They are planned well. You deal with the water. In fact, we are actually working with a lot of the global treaty of the DHL those things. So the relationship we build on the headquarters, build on the global basis. That recently we go with Shopee. Actually, Shopee a little bit of the Chinese blood as well. So we go with the Singapore headquarters. So we started the first in Thailand. Where's location? Mangpi actually. First one in Mangpi. Then the second one we started in Ho Chi Minh. Third one we're going to Hanoi. Fourth one we come back to Thailand. So now we're running about 450,000 square meters for Shopee alone. So the global network is there. But they are more Western actually. They are based in Singapore, so we'll be a Singaporean team. So when they come to the contract negotiation, the future planning of their extension plan, once you understand it, we can serve the customer better. So once they understand us as well, they know we promise what we promise. We deliver what we promise as well. So they feel very comfortable go with us. In fact, they usually come to us, can we do like a certain location that, let's say Malaysia, we're not in Malaysia. Can they make so-called the tenant-led kind of investment? If tenant want us to go, then we go. They sign 10-year PPA, then we invest for them. So I think this is a bit different from Chinese and a little bit more international. I'm not called Western, I'm more international. Singapore is not Western, but Singapore is more international structured kind of company. I think you have some experience, that's why you asked the question. สองท่านมีต้องเติมในประเด็นนี้ไม่เอ่ยนะคะ ยังเหลือคำถามที่สอง ที่สองใช่ขออีกทีได้ไหมคะคำถาม market share อ๋อมัน คื คือ อ พอจะวัด market share ของธุรกิจ IE ได้หรือยังแล้วก็เห็นว่าดีมาเยอะก็เลยอยากจะถามว่าในระยะใกล้ๆนี้มีเล็งที่จะซื้อที่ดินที่ไหนเพื่อสร้างอีกแห่งต่อไปอีกหรือเปล่าคะ โอเค so this is market share in terms of the IE We are new. We are new. But I mean, I'm not trying to, because we cannot do any forecasting. But I think to be very honest, actually, there's not much land in Samapprakan and not much land in Chamburi. Not much. The other industrial player, actually, what they land for maybe 50 rand, 30 rand, here and there. They're not many. Because last 2 years, things have sold a lot, actually. Things have sold a lot. So I think we coming out now is actually really a very strategic time. Then we bring ourselves the right timing to really. I'm not saying that we are kind of really have the largest market share, but tenants still can, customers still can go to Royal things like that. But I think in the closer, I think we are. Let me add toต่อให้เราเป็นเรา market share เราอาจจะไม่ได้ใหญ่เพราะเราเป็น new player แต่อย่างตัวอย่างอารยาเราก็เป็น industrial estate ที่โฟกัสกับเรื่องของ environmental เรื่องที่เป็นเรื่องของ sustainable ซึ่งถ้าเรามองบริษัทที่มาลงทุนในประเทศไทยบริษัทที่เป็นบริษัทชั้นนำเรื่องของ compliance กับสิ่งที่เป็น ESG ทั้งหลายเนี่ยผมว่ามันเป็นจุดขายที่สำคัญอันนี้เราก็มี competitive advantage ในความใหม่ของเรานี่ที่ทำให้เราสามารถพัฒนาตัวนิคมอุตสาหกรรมหรือ industrial estate ให้มันalign กับสิ่งที่ควรจะเป็นในโลกปัจจุบันอันนี้ก็เป็นโอกาสของพวกเราก็เสริมแต่ที่คุณผู้ชมว่าไว้จริงๆครับก็คู่แข่งเราถ้าว่าไปตอนนี้อาจมีเหลือที่ไว้ไม่เยอะแล้วแหละนะครับเราก็น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับก็ถ้าสามารถ capture demand ได้แล้วยังต่อเนื่องอยู่ทั้งหมดจริงๆมันขึ้นอยู่กับ demand นะครับว่าสิ่งแล้วยังมี FDI ยังมีคนต้องการจะลงทุนในอีกไหมนะครับถ้ายังมีสนใจอีกเราก็จัดซื้อเพิ่มขึ้นพอได้อยู่นะครับก็ที่ดินที่เป็นเขตที่คนอุตสาหกรรมจริงมีไม่เยอะนะครับก็เราก็
ยังมีแผนดึงนี้ต่อเนื่องอยู่ครับก็พูดง่ายว่าเรายังสามารถอยู่ในธุรกิจไปได้อีกสักพักหนึ่งแล้วครับ So any plans to look for land bank background? To buy some more land? We are very confident with the 6,800 sites that we have now. We're very confident. So just now I think the projection is that we will probably need another 4 years, 3, 4, 5 years to absorb it. We are very comfortable with the numbers and very confident with this business. We enter the right costing, things like locality, location, and well. In fact, I think we kind of hit right spot on what the market needs. That in terms of timeline, I think we do confident that we have got a lot of pipeline. I'm not sure what I can say, but we cannot say too much on that. But I think based on this, we know where we bought the Chonburi land from, and then we probably have more land that we can buy more. I think the key thing is actually there's not many purple land in this location. Purple means industrial land. There's a lot of yellow, green, blue factory. But purple land is limited. So we do have a good future actually acquisition opportunity in purple land in Chonburi. Very confident on that. ค่ะ อยากถามเรื่องแรงงานนะครับก็คือว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นเรื่องของ border conflict นะครับในประเทศกับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยซึ่งผมอยากถามในมุมมองของทาง Special Property ว่าหนึ่งมี practice อะไรที่ช่วยทาง Special Property เนี่ย implement ที่ช่วยให้การก่อสร้างเนี่ยไม่ได้ถูกต้องยืดเวลาไปรวมถึงสองทำยังไงที่จะทำให้การอยู่ของแรงงานต่างด้าวใช้คำนี้แล้วกันแรงงานต่างประเทศเนี่ยถูกดูแลโดยได้มาตรฐานจาก Special Property ซึ่งเป็นผู้ว่าจ้าง Okay, so ได้ ครับก็ชิงเนี่ยถ้าถามเรานะครับชิงเรื่องแรงงานนะครับมันชิงมันเป็นมาหลายปีแล้วนะครับที่ต้องใช้แรงมากๆเลยนะครับก็ไม่อยากทำกันนะครับจริงๆเราเปลี่ยนวิธีการก่อสร้างมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแม้แบบบ้านเราไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมเนี่ยที่เราเป็นชั้นฟอร์มนะครับแล้วก็ตัวถ้าเป็นบ้านเดี่ยวเราก็ใช้เป็นพีคาสค่อนข้างเยอะมากนะครับปัจจุบันเรามีมากที่เป็นเราเลือกเป็น conventional หรือแบบสร้างแบบก่อฉากปูนตั้งเสาอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อยนะครับมีเฉพาะบ้านแพงๆแค่นั้นเองที่เขายังเน้นเรื่องนี้อยู่นะครับแล้วจริงๆเรามองเรื่องนี้อยู่นะครับการจัดการเนี่ยเราก็มีการจัดการดูแลผู้คนงานนะครับค่อนข้างดีนะครับจริงๆถ้าติดตามเราดูนะครับเรามีการร่วมมือกับทางมูลนิธิเด็กนะครับในการจัดเคลียร์พื้นที่นะครับที่พักอาศัยในเรื่องบ้านพักคนงานนะครับให้มีสุขลักษณะที่ดีขึ้นนะครับจัดหาพี่เลี้ยงนะครับในการดูแลลูกๆของคนงานนะครับหาแหล่งน้ำที่สะอาดขึ้นนะครับลดความร้อนในที่อยู่อาศัยที่เป็นบ้านพักคนงานของเขานะครับที่เราทำมาต่อเนื่องมาปีนี้ก็เป็นปีที่3แล้วนะครับเราก็คงยังคิดว่าเรายังจะดูแลอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับเราก็มองว่าสิ่งการที่เราดูแลคนงานที่ดีเนี่ยนะครับคนงานเขาก็มีความสุขในการทำงานนะครับเมื่อเขามีความสุขในการทำงานบ้านที่เขาสร้างก็จริงๆมีคุณภาพมากขึ้นให้กับเรานะครับนั้นก็ถามว่าเรายังดูแลอยู่ไหมยังดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับก็ในส่วนรายงานแคนบูเรียก็ได้ครับชาก็ได้นะครับอันนี้คุยกันอยู่ก็จริงๆได้รับผลกระทบบ้างไหมได้รับผลกระทบบ้างนะครับจะบอกว่าไม่โดนเลยคงไม่ใช่นะครับแต่ว่าก็มีการจัดหาแรงงานสัญชาติอื่นเข้ามาทำงานแทนอยู่นะครับก็ยังเป็นเรื่องที่เรายังต้องดูแลอยู่นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันอย่างที่เรียนครับเราเปลี่ยนวิธีการก่อสร้างไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วก็อาจจะตอนนี้เนื่องจากตลาดบ้านเองทุเรียนนี้มันชะลอตัวลงด้วยพอความที่มันชะลอตัวลงเอฟเฟกต์ก็เลยไม่เยอะนะครับเราต้องรู้กันนะครับว่าใน2 ปีหลังจากนี้ไปถ้าเกิดมันฟื้นตัวขึ้นมานะครับเราต้องการแรงงานฝีมือเพิ่มมากขึ้นจะจัดหาจากไหนมานะครับหวังว่าถึงตอนนั้นเรากับเขาก็สงบสึกกันแล้วนะครับอยากดีกันหรือไม่ต้องจัดหาแรงงานจากประเทศอื่นเข้ามานะครับก็มีการคุยกันนะครับว่าจะเป็นพวกบางประเทศหรือทางศรีลังกาก็น่าสนใจก็จริงๆเราดูกันครับ Actually, we don't need to share. I think we are quite lucky that if this happened 2 years ago, so, oh my God.
10,000 workers. Don't even share. This is 2 years ago what we can do us. ไม่ก็อยากจะพูดเยอะแต่ในขณะเดียวกันกรณี case study ของเราเป็นวันแบงคอกนะครับเราแรปอัพตั้งแต่ช่วงที่เราทำงาน substructure เนี่ยวันหนึงเราเห็นแรงงานทั้งไทยกับต่างด้าวเลยประมาณ4,000พีคสุดของเราในช่วงประมาณก่อนเราเปิด2024เดือนตุลาคม25ประมาณ1 ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีทั้งงานที่เป็นโครงสร้างงานสถาปัตย์และที่สำคัญงานอินทีเรียเราพีคที่ประมาณ 3,000 คนต่อวันนะครับที่เข้ามาแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลเพราะว่าในการที่เราว่าจ้างผู้รับเหมาทีมของเราก็ต้องทำงานใกล้ชิดเราenforceในเรื่องของการดูแลแรงงานรวมถึงแคมป์ไซต์เราก็มีการหาพื้นที่ให้เขาในบริเวณรอบๆเราแบงคอกซึ่งมันกลับมาเป็นประโยชน์กับเราในช่วงโควิดนะเพราะว่าช่วงโควิดเป็นช่วงที่แรงงานหลายๆไซต์รอบกรุงเทพเนี่ยเจอปัญหาว่าแรงงานติดเชื้อของเราสามารถคำนวณได้สามารถ manage ได้มันทำให้ productivity ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องถึงแม้จะเป็นช่วงที่เมืองอาจจะโดนล็อกดาวน์หรืออะไรก็แล้วแต่ของเรามีพื้นที่ในไซต์ที่สามารถดูแลเรื่องเหล่านี้ได้หมดรวมไปถึงการจัดหาอาหารเป็นอาหารกรอบดูแลเพื่อให้เขาสามารถมีชีวิตประจำวันได้อย่างมีคุณภาพรวมไปถึงคุณภาพของไซต์แคมป์ไซต์ต่างๆเราก็สามารถเข้าไปมีความใกล้ชิดกับพวกนี้และสามารถดูแลเราไปถึงระดับของทางนั้น เพราะฉะนั้นมีคำถามเพิ่มเติมเชิญได้เลย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะคำถามเนี่ยจะมีเฉพาะช่วงนักตอน Q&A ด้านบนเวทีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเป็นคำถามสอบถามได้เลย ค่ะอยากสอบถามว่าทางเฟรเซอร์ค่ะมองเห็นอะไรในการเทรนอะไรในปี 2026 นี้ค่ะว่าเทรนไหนเปลี่ยนธุรกิจแล้วก็มีแผนที่จะรับมือยังไงบ้างค่ะ So you can see any mega trends that will entry to the year 2026 for the whole overview in the Thailand market. I think we hope for better with assuming the election settle down. I think the political stability is very important for any country, any business to grow. I think to be honest, actually. So I think I personally I hope for better because I think as you say, industrial is a move for sure. Resi, you need to launch the face. Commercial offices, who will do right product, who will win. So I think it also brings to the developer to think harder. Your product, your customer service, I think that comes into play anymore. It's not like anything you do, people will buy, anything you do, people will lease. It's not longer that. So your customer service, customer experience, your be the high levels of integrity, honesty to work on the business, that will count actually. So I think this is a really, I think there's certain behavior of how to run a business for you. Because when things become competitive, you're going to be work harder actually. But I say, as I say, actually, these are two sectors that I think will still continue to grow. It won't change. Because real estate is our life. We got to live, we got to eat, we got to stay, we got to work. It's actually, we also part of real estate. We got to work, we got to do shopping and stuff. I think these are and tourism, I think, a bit of Japan problem. Tourism is coming back actually. So to Thailand as well. Which I think we are getting back on the right track as well. I think last year the scam thing actually created a lot of nervous, a lot of fear for Chinese. But I did talk to a lot of Chinese fans as well. Those are more sophisticated when they know this model very far from Bangkok. Actually, not really it's not tainted to Bangkok. But sometimes tourism we are giving a lot of second, third tier city tourism. So these are the tourists that very easily influence that social media. But social media will get cooled down as well after a while. So I think once they start coming back, first batch, second batch, I think they will come back. You can see the airport is very busy now. The queue for airport will be 1 hour these days actually. So I will see actually 2026, the starting is actually very good. The feeling is very good. Everything seems like in place actually. Yeah, that's how I feel. I mean, good someone and going to add on that. How do you feel? ครับก็ถ้ามองในแง่การเชิงด้านอื่นนะครับผมจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวไปผมมองว่าคือเรื่อง AI จริงๆมันเริ่มมานะครับเพราะพอเรื่อง AI มันเริ่มเข้ามาใช้ในสิ่งที่เราเห็นคือมันมีความต้องการการใช้ไฟมากขึ้นแน่แล้วก็เรื่องการใช้ตัวเทคโนโลยีต่างๆนะครับเรื่องเซมิคอนดักเตอร์เรื่อง PC เรื่องอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆกำลังมา
มาค่อนข้างเยอะนะครับหรือเรื่องโรบอติกนะครับฮิวแมนอยด์ทั้งหลายแหละซึ่งตอนนี้เริ่มเป็นที่แพร่หลายนะครับเมื่อวานข่าวออกมาถูกไหมครับว่า BOI อนุมัติให้เข้ามาลงทุนในเมืองไทยสำหรับพวกชิ้นส่วนโรบอติกต่างๆนะครับนั้นผมมองว่าจริงๆเมืองไทยจริงๆยังแคปเจอร์ในตัวนี้ได้อยู่นะครับเรามีสกิลเลเวอร์ตัวนี้เรามีพื้นที่ดินที่ดีนะครับเรามีไฟฟ้าเหลืออยู่นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถจัดแคปเจอร์ตัวนี้ได้จริงประเทศไทยอย่างที่มันยังจะได้ความเครื่องความต้องการในพื้นที่สิ่งต่างๆนี้กลับเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็ตัว AI เองอย่างที่บอกนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องคอมพิวเตอร์เองอย่างที่บอกก็คือ Data Center ก็มีโอกาสนะครับนั้นมันจะมาพร้อมกันหมดกับสิ่งต่างๆนี้นั้นมันก็เป็นเมกะเทรนด์ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเราอยู่ระดับหนึ่งเลยครับ สำหรับผมว่าขมวดของทั้งคอมเมนต์คุณโบเชียงกับพี่สมคุณได้เลยว่าในโหมดของเมกะเทรนด์ที่เรามองเราใกล้ตัวคอน sumer ใช่ไหมครับเราก็จะพูดถึง customer centric การดูแลลูกค้าของเราพูดถึง infrastructure หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในขณะเดียวกัน consumer สิ่งที่ก็มองหาที่เป็นเทรนด์มาสักระยะหนึงแล้วแต่ผมว่ามันกำลังพิกอัพมากขึ้นรวมไปถึงเรื่องของภาครัฐด้วยอย่าง local government อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยเราพูดถึง health and wellnessเรากำลังพูดถึงพื้นที่สีเขียวที่มีเรียกว่าสวน15 นาทีว่าผมว่าเทรนด์เหล่านี้มันจะคอนติเนียในปีนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดคือการที่เราเป็นประเทศที่ให้การบริการเป็นเลิศในเรื่องของเซอร์วิสจะเป็นเซอร์วิสไลน์หรือการที่เราดูแลลูกค้าได้ดีมันเหมาะกับเรื่องของ health and wellness มากในเรื่องของการดูแลเรามีความเป็นเลิศในด้านการแพทย์รวมไปถึงเรื่องของจะเป็นแพทย์สมุนไพรแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ที่เป็น modern medicineเรามีโอกาสตรงนี้ที่เราสามารถมองโปรดักต์ต่างๆที่เราทำหรือแม้กระทั่งอาคารสำนักงานที่เราทำอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เป็นฮาร์ดแวร์ที่เราสั่งเข้าไปแล้วเราก็มีทีมที่ดูแลผู้เช่าสามารถจัดกิจกรรมโยคะซันเซ็ตที่ชั้น 47 ทุกอาทิตย์จะมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่อง health and wellness เข้ามาผมว่ามันเป็นเทรนด์ที่เราสามารถแคปเจอร์ได้เราสามารถแคปจะได้ประโยชน์รวมไปถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นในคอมมูนิตี้ที่เราอยู่ Also, due to like the mega trend that you all just mentioned, and any action plans that we can do according to respond to those mega trends. 就是我们搞 AI, so data center technology is something that we are also adopting as well because we are all learning. I think AI is just like when we got 1990s when you start using computer, 2007 computer. When you start without computer, you can work. I think moving forward, without AI, we can work as well. So it is a trend that's happening. AI is just like computer in 1990s or 2000, around that time for us. So I think for us actually internally, we also try to embrace, train our people to get to know AI. It can be a bit scary, but you need to know it. You need to understand it, how to make use of AI to help work as well. So like my Microsoft Copilot all those things, actually it's not cheap, but actually we make sure most of our colleagues has it as well. So they can use the Copilot to help them to work better. So I think we to write on all these things, we need to change also. We need to adapt to that. So I think that's number one. Number two, in terms of business direction as well, we need to really communicate more with our tenants. Because our customer behavior will change as well. They will change actually. Like example, one of the key things that we will see for workspace or offices, we believe actually hybrid work from home and things like that will happen actually. And the office space, the tenant leader is getting lesser and lesser. But when they get lesser, then they also how to connect back to that people. So they really that as I said, it's a community area, this area that we need to help them. And they have less people, they may not have time to that what Tony said, to build all the engagement like sunset yoga, all those things. We help you to do all those things. So we partner, in fact, we have started this journey to work with the tenant in what you want to do. Why not you sponsor some, I sponsor some. We work together. So it's more like co-branding and co-together. So what is our wanted and we have tenants at us in young, 3,000 employees here. Very young, average age 28 years, so very young. And what they want is not what we want. So we need to understand what they want. So in order to customize the program to suit them. We have Agoda coming in another 4,000 staff. Lineman got another 3,000, 2,000 staff here. So all of them have a different requirement, different age group.
Gen Z, I mean we are baby boomer, whatever you call it, but it's very different actually. So we need to learn as well. So I think learning, continue to understand, adapt to changes is more important for us. Whether it's a business, whether it's customer service, whether it's an internal employee as well, I think even ourselves need to change. If we don't change, we also obsolete. It's very simple. Yeah. อาจจะเสริมอีกหน่อยลืมไปนะครับดูหน้า residential เดี๋ยวไม่ได้พูด residential เลยเดี๋ยวจะดูน่าเกลียดนะครับจริงเราดูเรื่องการออกแบบบ้านจริงตอนนี้นะครับถ้าเราดูปีที่ผ่านมาจริงเราเปลี่ยนแบบบ้านของเราไปโดยหลักการหน้าตาแบบบ้านเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับแต่จริงๆที่เราเปลี่ยนคือเราเปลี่ยนข้างในบ้านนะครับเราเพิ่มฟังก์ชันบ้านเราให้มันมีความหลากหลายขึ้นนะครับจริงคนปัจจุบันเนี่ยใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะครับห้องนอนจริงๆไม่ได้ใช้แค่นอนอย่างเดียวละนะครับมันจะมีห้องนั่งเล่นอยู่ในนั้นด้วยนะครับเราทำให้มันเป็นมัลติสเตปอยู่ในบ้านนะครับแล้วก็การที่อยู่อาศัยเดิมเนี่ยเองจริงเราก็เน้นเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเราต้องการเพิ่มความโปร่งของตัวฝ้าเพดานให้มันสูงขึ้นนะครับนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าตัวบ้านของเราจะไม่ใช่ดูข้างนอกอาจจะดูเหมือนเดิมหรืออาจจะเปลี่ยนฟาสาดบ้างแต่จริงๆแล้วที่เราเปลี่ยนหลักจริงๆคืออยู่ข้างในบ้านนะครับนั้นถ้าฝากคนที่ผู้สื่อข่าวเราแวะดูก็ได้นะครับแบบบ้านรุ่นใหม่ของเรานะครับว่าจะเป็นที่กูเช่โกดีน่านะครับหรือในอนาคตที่เราจะเปิดใหม่ที่ว่ากาลิเต้เหล่านี้จริงหน้าตาแบบบ้านในฟังก์ชันจริงเปลี่ยนไปนะครับแล้วเราเชื่อว่าคู่แข่งเรายังไม่มีใครดูเรื่องนี้กับเราครับเราถือว่าเราเป็นผู้นำเราพยายามจะจับความต้องการของลูกค้าเหล่านี้นะครับว่าให้คุณมาอยู่บ้านแล้วคุณต้องสามารถอยู่และสุขสบายขึ้นคุณมีความใช้ชีวิตร่วมกันเราคีเอทห้องแทนที่จะมีแต่ห้องรับแขกมันต้องมีฟังก์ชันรูมเพื่อให้คนในบ้านมาใช้ชีวิตร่วมกันนะครับเรื่องเพ t เฟรนลี่เองก็มีห้องน้องหมาห้องน้องแมวด้วยสิ่งเหล่านี้เป็นฟังก์ชันที่เราแอดยิงเข้าไปอยู่นะครับเรื่องจริงเทรนด์ต่างๆเหล่านี้มันกลับมาอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะครับมันทำฟอร์มตัวที่อยู่อาศัยของเราเปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับนั้นก็ถ้าเป็นบ้านรุ่นเก่าก็จะเป็นแบบนึงนะครับแต่ถ้าเราดูว่าบ้านรุ่นใหม่ก็จะเป็นอีกแบบนึงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตนี้เป็นคำถามสุดท้ายนะคะ so we now proceed to the last question yes please Hi I'm from the nation currently there are a lot of uncertainty factors going around globally and in Thailand we also have a domestic negative factor for example appreciation so do you see any slowdown or reluctance of the foreign investor to come into Thailand, or does it make Thailand less competitive compared to our neighboring countries? Thank you. I think isn't every FDI go around in the Southeast Asia, in fact, they're going around the world, not only Southeast Asia. My friends went to South America, Brazil. My friend went to Mexico. Friends went to Middle East, that the people come to Southeast Asia as well. I think we have each different country or geographical position have different advantage on that. So usually the FDI all have a big box, whether it's political stability, whether it's a big population, a minimum wage, land cost, things like that actually. I would say actually Thailand actually got probably in this region got most of the things itself. Malaysia, no labor, really, no labor. Vietnam, as I mentioned earlier, very complicated. You can buy the land, may not even build a factory. That's why the Vietnam, the office, the factory leasing is doing very well because it's easy for them, and we will provide them the full suite service, everything you want them to do for you, government approval and settle for them. We get lawyer, we help them to open bank account, we help them to recruit the first staff on that, to do all this thing for them. So the services in Vietnam are very different. So Thailand itself, I think the UI, I always say UI has done a very good job. I give a very good example actually when BYD is one of the supply chain went to Vietnam actually, and in Thailand they went to Vietnam, and they all didn't come to Vietnam. I think one supply chain is not the BYD factory because in Vietnam the industrial promotion they work with them as a problem. The problem is the limit incentive limit. So in country like Vietnam, the system is still very pragmatic. The country effort is on that. I used to have this joke actually is that the entire Vietnam country,
they want to promote tourism. And I said, how much budget? You get $4 million. How do you do that? How to do the promoting a country with $1 million budget? They cannot allocate a budget. But I think I talked to the tourism board of Thailand actually. When we did the Michelin guide things, I think we paid about €4 million for that. Yeah, I think it's very cheap because €4 million, you get 40 million of tourists. The average out is 90. But this is something the government itself, wherever they are knowledgeable, they know how to do business as well. Government also need to do business. Just like Singapore EDB. EDB is the first industrial promotion salesman for Singapore. We attract all the factory come to Singapore in the 1980s. You need someone who can carry the business mindset to run the country as well. Vietnam is still very politics, policy-driven country. So there's a disadvantage of that, and the advantage of Thailand is that I still feel there's a lot of advantages here. This is my personal view because I move around this few countries. I'm personally Malaysian. I know the Malaysian Singapore is big. ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้มีทั้งสองท่านเพิ่มเติมไหมเอ่ยน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นยังไง